Сырдык чэппиэр күн хас биирдии алаһа дьиэҕэ сырдыы, мичилийэ киирдин үтүө сарсыарданан эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Былыр Өймөкөөн улууһа Байаҕантай улууһугар киирсэр эрдэҕинэ Магадан облаһын сорох нэһилиэнньэлээх пууннара эмиэ Өймөкөөн сиригэр-уотугар киирсэллэр этэ. Өймөкөөн улууһа 1920-30 сыллардаахха туспа арахсар кэмигэр Магадан облаһыгар Сэйимчээн диэн бөһүөлэгэр биһиги төрүттэрбит туспа ойдон олохсуйан хаалбыттара. Соторутааҕыта Өймөкөөн улууһа делегацията Магадан облаһыгар этно-культурнай экспедицияны тэрийэн былыр ол эҥэр олохсуйа хаалбыт саха төрүттэр олохтоохторун кытта билсэ-көрсө итиэннэ культурнай связь олохтуу бара сылдьыбыттара. Саха норуотун улуу бөлүһүөгэ Өксөкүлээх Өлөксөй 1923-24 сылларга Өймөкөөҥҥө ыһыах ыһыан иннинэ билиҥҥи Магадан уобалаһыгар Сеймчаҥҥа кыстыгы туоруур. Быйыл ити историятын туоһулуур Сеймчанские дневники Алексея Кулаковского диэн кинигэни Өксөкөлөөх сиэн аймахтара оҥорон таһаартардылар. Сеймчан олохтоохторун кытта Өймөкөөн улууһа туох ситимнээхтэрэ диэн историяҕа суруллубут чахчылары экспедиция кыттыылаахтара анаан стендэ оҥорон Сеймчаннааҕы кыраайы үөрэтэр музейга уурдулар. Онно Сеймчанские дневники Кулаковского кинигэ эмиэ туоһу буолла. Өксөкүлээх туһунан билэллэрин курдук музейга үрдээх улахан материалы оҥорон иттибит стендэ быһытынан. Ону махтанан аай хаалылар. Биһи бу курдук улуу киһи баарын бу хака саха норуотун биир хамай бастыҥ киһитэ бу биһиэхэ кэлэн олорон ааспыт эбит диэн үрдээҕин соһуйдулар уонна үөрдүлэр. Былыр үйэҕэ Саха сириттэн туспа олохсуйан хаалбыт саха омуга төрөөбүт тылларын умнан эрэллэр эбит эрээри, саха норуотун култуурата, аһа-таҥаһа, ырыата-хоһооно эттэригэр-хааннарыгар сүппэт, симэлийбэт. Тылларын үтэрэн эрэллэр, бастыы үтэрбиттэр диэххэ. Холобура, аҕыйаххыт дьаас хаалбыт ол хахалы билэллэр. Бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэллэр. Онтон биһиги көлүөнэ дьоно нуччалыы эрэ хаҥараллар, гынан хахалы кыратык өйдүүллэр. Оттон кинилэр оҕолоро, ыччаттар буола баасы тугу да өйдөөбөттөр. Акылы билбэттэр даҕаны, атан аҕырбаттар да. Симчан дьоно-сэргэтэ 2007 сыллаахтан олох диэн сахалыы тыыннаах түмсүү тэринэн саха норуотун культуратын үөрэтэллэрэ, илдьэ кэлбит үгэстэрин умнубаттара хайҕаллаах диэн бэлиэтииллэр экспедиция кыттыылаахтара. Түмсүүлэргэ эчиннэр үгүстүк кэлэллэр эбит. Аҕа саастаахтар, орто саастаахтар, били дьиэ хаһайыстыба халааччылара диэбит курдук. Оттон төрүккү дьарыктарыттан бэт кыран эрэ хаалларбыттар быһалаах биирдэ бэдэм ултууллар эбит. Хаһайыстыба тутан киһи хаалбатах. Олохтоох кыраай үөрэтээччи Тамара Егоровна Васильева Өймөкөөн улууһуттан төрүттээх дьон былыр Магадан уобалаһыгар олохсуйбут төрүччүлэрин, кинилэр дьылҕаларын инникитин дириҥник үөрэтэр баҕа санаалаах. Халыма үрэххэ түһэр бу туора үрэхтэр барыта хахалар олорор сирдэрэ тоодьутэхинэ аспытын таҥаспытын охуускайтан таһаабыт ол иһин буолан онно атынан табанан сылдьаллар инньэ гынан онно хаха ыаллара бурдук олохсуйаллар ол онно тохтууллар хайыыллар уонна онно сылдьаннар кыыһы көрөннө кэргэн ылаллар хорохтор күтүө буолан онно олороллор онно хаддаратаары оннук биһиги туохпут родословнайы хас биирдии киһи киэнин холобурун мин өймөкөөн олоромун оҥорор буоллахпына сорох дьонум ити Магадан уобалаһар баар. Бу дойдуга кыраайы үөрэтээччилэр саха омугун үөрэтиинэн дьарыктамматах буолан биэрдилэр. Музейдарыгар үксүн юкагирдар, эбээннэр курдук аҕыйах ахсааннаах норуоттар культуралара сырдатыллар. Хаха таҥаһа хайдаҕый, хахырыата хайдаҕый, хомус диэн тугуй, онтон бу 31 сылтан ааспыта да ырааппыта эбэт, дьүһүннэрэ иһин хахалыы курдуктар эрээри биир даҕаны дьиҥнээхтик хахалыы хаҥын хаҥарар үчүгэйдик истэр киһи суох. Тамара Васильева саха омугун төрүччүлэрэ ааттара-суоллара историяҕа Магадан уобалаһын музейыгар киллэттэрэр сыаллаах-соруктаах үлэни ыытар баҕа санаалаах.